hajya ku mutwe harasizeyo umushatsi harasizeyo umushatsi hajya ku mutwe kuri kijya kivi urumva rero ivyo rero twabibonye ndabona ibintu bimeze nk'amahembe y'inka ngasaye inka n'ay'imvubu ivyo rero byose tugiye kuvyirukana ubu ugiye kuzora imusimbura tugiye kubikuraho byose biveho urumva rero turakuronderera agati rero uzogenda ugahuhere hajya nyene hajya bari bashize bijya bintu hajya bashize bijya bintu umenga n'amahembe y'inka nahajya umenga hari ibintu bimeze nk'imishatsi ngaka kubita mu mutwe ngaka nakandi nakagira gucyanyene nako kubita mu mutwe akavunja rumerera shira harya aho nyine shira kwa kandi ubu rero ugiye kuzorima wimbure yego mwamvyeyi ubu uzorima uronke umugisha uronke n'inka worore ibintu bigwire mubwire muvyeyi mubwire mubwire nibyo umushatsi umushatsi w'inguge twawushizemo harya wumvise aha hariyo umushatsi w'inguge niwe uzotuma ivyo bintu byose bipfa ibyo bagushiriyeho reka tuguherekeje Wedengwa zompa byinshi wedengwa zompa umwimbu wedengwa zompa n'inka wedengwa nzomumuyaga wedengwe n'umugenzi wedengwa agize neza mugenzi ndonsa umwimbu n'umudengwe mwedengwe wedengwe sa wa muntu yaguhaye umutaruro wo muri zino saha yakugiriye neza yemeza ewe uraho musaza wacu yego ndakubona nawe mbona umenga birarenze nawe reka hewe ndakubwiye urazi rero aho nari nararimiye abana banje bagapfa bishwe n'inzara ntuze weya nkaja kurima nkirima abandi bagasoroma bo tubangikanije bose bagasoroma nanje nkama nimbura ubusa nkamanishwe n'umukanda oya nukuri kose ubuhoho ndakize mvuye aho hantu yo ndakubwiye ndakize ubu ngiye kwimbura azompa umwimbu azompa n'inka ubu nzoca ibigega Mati ico kibazo nanje nico kindagishinga ahana kindafise umwasa mbangamiye ego naje urazi kurima ukirima ukamenga urima ku maguru ndaje ndabona ko hariho umwasa mbangamiye ndakubwire ego urazi ntaco no guhishura umusaza wacu urazokwegera busaganya azokujana Mati ego sindakubesha nanje uwo muntu nobona aramvuye ugakana nanje nonezego yemwe ntacu uzobura aha ndakubwira oya mbere tuzosubira kanyamuneza mfise ni kenshi yo ariko nahi wanje kwedengwa zompa umwimbu kwedengwa zompa vyinshi nukwedengwe nagahwane kwedengwe mwana wa mama ashinezerewe hageze kwe kwedengwe kwedengwa zompa umwimbu kwedengwa zompa
nk'uyo muzana utuntuze utuyoga umuntu azarishoza none turi muri shaka kinju none we kubera ko wagitatubanyuze ko turi Gashatse kutakunyima wenyene. ahubwo umuriza rero mutanda kubwira naho turiko turafungura mujyane w'umuhungu ngo hari ijambo yashaka kubabwira Didi harora ngo hijambo Dani ko beri kuci utangara uvuze ko ari cyiza. Hangaye no bize ngugira uvuga ijambo mugabo nibyo uramenya kuvuga ijambo sha ntakiriho hamuzohora uvuga ijambo kabwira ijambo abantu None si byo da. Yaga Enda. Urazi jambo fisi. Narakunze ahantu umwigeme. Uwo mwigeme niwe nashaka kuzobana. Akigeme keza afise imbaga ntonto nk'izi wanje kinzobe kagenda karagira utuntu rero turi kumwe natwe nagiye ko nkunda kuzandigira utuntu Chumenga turamahasi weje aha numva menga twovugana nimba ari bishoboka dawe kavugana twade kagashuri kare ngaho muri ukazokashoro kazonjanira udufaranga witeze ko bazojana kajya gashuri ya birashoboka ya tobanda nayo twongerereza je no kuramaye mukazana ya ha mugana je niumve ngo mvuga gutyo kwari kwivugisha ati rero ati abandi bagiye gusaba ko ufite amaso ukacumenga we ntiwabyara kari umukobwa rero bashimye ushaka ko muzokubakana abo kufa janje none gatiti none umukobwa nuwo kwana uwo mukobwa wumva bashimye nta mukobwa uzeho kwa matayo yitwa Shanera w'inzobe umva kumera nka muremure agenda yunamye agenda nyene aragira utuntu we nturamubona Shanera ego umukobwa muto ashaka kugira kayobe amba gusa nkuko kwiwa uwo matayo uramutegera wari we matayo cyenda mubona gose n'uyu umugore we ndamuzi matayo nyene we wahuhiye atari no wakuru kwa matayo umukobwa wa matayo niwe ushaka ko ari uzozana none ashaka ko none bikundaniye umuzana hehe ndamujana umuzana hehe nyene kwande kwa mutama muri urugo rwo kwa Mariko wewe ureka kwihinguza hingari wewe none bikundaniye none nibindi utubogoma kuzana umukobwa wo kwa matayo mbega abantu mwebwe mwabaye gute nini biki mbera kubwira ingene mwoba mubaye dije nakubwira ingene wowe ubaye ubu umeze nk'umuntu byo baciye ahantu hari kinogo bakwemwo amatafari bakwemwo ubudongo bakagira amatafari ico kinogo ro kagicako wagiye uhumirije gutya utazi yuko kiri imbere yawe hamera ugacu gikorokeramwo uravyumva uko niko bubaye hamuco kondagurika wese kubera ikigabo none dawe bisigura ko ngiye nkatwara ujya mukobwa wa matayo ko nzoca mvunagurika mbega yemwe Tefa nawe yawe nuko oya je urumva je reka kumbwira ngo nuko je maze kumva umwana ambwiye ko bikundaniye n'ujya mukobwa none uwo mukobwa ni wo kwande ko ari byo kubaza ibyo bintu nibishoboka umbiriza jera nanje ndakubaze none uwo mukobwa wa matayo Didier ni yamuzana none azobamuzaniye wewe canke ni wazobamwiza azobamuzanye ngaha muri uru rugo none aje muri uru rugo ntibazoba mu nzu yabo natwe tukaba mu nzu yabo ubwo matayo we ntawuziwe ce matayo ndamuzi n'umugore we ndamuzi ibyo duhitiyemo we ntavyuzi none ibyo muhitiriyemo bisigura ko n'abana nabo boca babibamwe ibyo muhitiyemo na matayo nimwe na matayo uyu muhungu nawe Didier n'ujya mukobwa nabo nyene none bisigura ko uyu muhungu n'ujya mukobwa baca binjira muri matayo nawe we Mariko mbero ndakubwire rero wewe urazoronderera itongo uyu muhungu wawe ritari iryo ngaha uje numugurira handi azoheza jane yo umukobwa wa matayo uravyumva nayo ngaha akira oya nukuri kwa Mungu nawe kwiye nyamba mwari mwateguye kugira ngo izinjya sinda zije